Wynmûnes en sinnepanielen. Wêr'tst ek hinne sjochst, do sjochst se. En dat sille der de kommende jierren allinnich noch mar mear wurde. Fryslân stapt oer op griene stroom. En dat sil it byld fan ús provinsje yngripend feroarje. In lânskip fol mei noch gruttere moles en doarpen mei sinne-enerzjysintrales op stikken lân deromhinne. Sa'tst no al op in soad plakken yn Dútslân sjochst.